Ob hnub no ces lawv, ob hnub ntawd mas muaj cov taum nyob ntawm no tab sis lawv muab txiav tag lawm ces tsis muaj taum lawm. Cov no ces cog los kab muab txiav txiav ces tuaj ua tug ua dog ua dig tuaj ua yaj ua yeeb xwb na. Cov taum no, cov pob kws no twb cog tau ntev ntev los lawm tab sis cov loj no ces cog puag thaum lub 4 hlis los na, thaum uas lub ntuj tshav kub kub uas tsis los nag ntawd ces cog ces cov ntawd ho loj tag li no. Ho cov me me no ces wb nyuam qhuav tuaj ntxiv thaum uas ntuj los los nag no xwb, thiaj zoo li no xwb os. Tiag tiag mas cov tej pob kws no mas kom yuav zoo ces yuav muab tsheb coj tuaj ntaus av ib lwm na, coj tuaj laij av los ntaus av ib lwm kom av mos mos mas thiaj zoo rau no tab sis ho tsis ua li ntawd ces peb cia li cog li no xwb, cog li lub neej toj siab xwb na, cog lub neej tham mab xaj xwb tsis laij tsis ua cas li. Ces pob kws thiaj tsis zoo na, zoo los kuj zoo tsis tas thiab kuj zoo thiab tab sis mas kuj tsis cuag li koj muab laij na. Ho tej nrag no ces nws txawv pem toj siab thiab os. Tej nrag no mas koj av no mas nws tsis yog av toj siab ces koj tsis ntxeev ces nws tsis zoo thiab no. Ces peb ua tsis yog ua li no seb puas zoo ib phaum, peb xaum ib xyoos na cov teb no, seb cog seb puas tau li cas. Ntxim yog tias saib tej pob kws no xwb ces yeej yuav tau na, ntau kawg. Tus tom no yog tus muam thiab tus kwv nkawd ua tom no na, qhov no yog wb ua. Tab sis cog pob kws tag rau hauv lawm seb puas zoo na. Leej twg paub no ces qhia na. Zoo ua tab ua tauv xwb os.